Langnimso long Kithi tang Abang arpum kelong pond. Nona kai Kithi kereng thang nat ji putekte asom si pinini phai trok arni adapor phai trok simolom nizang kar beng long arlo Boithalangso police station skeparlo dongkamukam outpost ang kang along Langnimso hawarlong inut arta ningkane korai si Museng Timung upon Kithi tang asom si dongkamukam police outpost atum upon birta pipon si kalitang Museng Timung Kithi tang Abang arpum kedua di malong an Pulis atum palidam si arona teng pen sai ke deng pon je phanstame pulis atum chipari deng pon lo pusi arona teng pen sai deng pon lo Kalitang Museng Timung aphan Kithi tang Abang arpum ke thekdam long cheng abang phu atum pen ke than pon teng ke adapor phai trok simolom nilitum inna majo theng kachuri dama hotsi Kalitang Museng Timung aphan Kithi tang Abang arpum thek pon long lo puta than pon Kalitang Museng Timung Kithi tang arpum aphan aron ateng pen sai ke deng ponjia phanstame pulis atumsi chipari deng ponlo lapen kupi koson pensi Kithima pura postmortem at apisi klardak alam thestame than pachini ponji pusi pulis atum pen lamthi peklang port news text report news headlines 24/7 nanda kecewa jeng bang pupanang lima nama kita gunung thang nang thuma hai thang nang nanti kit nanti thuma thailong la kona porne di 7 o'clock malong ni 7 o'clock nang di rong bangke nak tekang ro tenang limen jethani ma sutu tera tenang lila ala pusonon khotona ki phoso phan pini arningang samlo puson pini hor ki jun pini thegan long ma ta ko thang nanti thuma thailok so koma halon nang liber tai pi chenge ta la ta tenjing ong han tenjing rong hang dum phai tenjing ong han pala bola pisin na ko thon ko ri to thana Jengkha Paris kelong ningkani si plenge chop pura ketalon pond Jengkha hawar mate Jengkha Paris long dead pen puthot ining an ningkani si plenge chop pura puthot ning karong pen talon pon si alir alon pi pontanglo lason si pini bang so ketalon along kachitong arar atum han arnam aphan anong pathi ponlong lo puken ning karong chipisi arnam anglo hirjume chu hangren tilo lapen pini mai ka chipehem pon lake Father Sebel Sebastian Lapen Bishop Pon Labang Hini Alang Itumsi Cepahem Pupon Pen In Samjin Pen Bang Sermei Kechun Pon Mai Long Lam Tege Peklang Pon Ke Non Ke Bang Jilanga Sengkan An Sose Alira Lon Ke Padu Chunang Jiputa Han Pachini Pon Lapen Ilitum Kai Kiamat Arnam Ahir Jumi Ko Son Ke Klem Kedam Pensi Arnam Ahir Jumi Kelong Jima Puhai Hui Alam Thesitame Jithan Chimum Pon Rentilo Pinibang So Mai Long Kepachun Dun Mate Cherap Cheto Dun Atum Lake Paris Council Secretary Paul Hanse Lapen, Kandora Tokbi Lapen, Soba Committee President Dominion Qatar Lapen, Bernard Terang Alang Litum, Cherap Chito Dunsi, Mesen Me Et Pen Labang So Paris Arni Ke Tegatalon Petun Pon Long Luputa, President Pen Tan Pachini Pon 2. Kapen Kensing Timung Report, News Headlines 24/7.